Kulandzela indzaba yetitsandzani letivele kulo msakato emavikini lengcile tiwilitisana lo make-ke akhala ngekuthi lo babe uyamshaya ate-ke ametfuke kanti-ke unebamfana naye. Lo make-ke uke waveta ukuthi sizatfu lesenta ukuthi aphindze abonakale analo babe kuthi-ke lo babe nakumele-ke ondle bantfu bakhe uye afuneke kulala naye kucala. Liphoyisa lemmango lakakhoza Phillips Thole like lathi-ke lona kungena-ke tindzaba talabamfukela balababili akusiko-ke lokulula njengoba baphindze babuyelane. Sikhulumisene-ke nebenhlangano yengungu yemathemba swaga labathi-ke akusiko lokukahle kuthi-ke uma umuntu kumele ukuthi ondle bantfu bakhe sekumele-ke ukuthi ahlukubete unina wabo. Liqiniso leliphelele ukuthi once waletha umuntu emhlabeni nje sekufunakala ukuthi umondle, so singamkhuthaza ukuthi make avele ngalana emahhovisini ethu sitobona ukuthi simphokelela kanjani babe ukuthi ondle bantfana lase abalethile emhlabeni ngaphandle kokuthi ademande ukuthi alale naye lo make. Emaphoyisa emangonawo singacela lokuthi vele aqhubeke asibambise angaviswa buhlungu lokuthi bese bayabuyelana ngoba na ufunza ngalendzaba ye-violence vele i-cycle nase amshayile bese kuba nalesigaba lala axolisa khona lo babe amende abone nokuthi umshayiswe yini lele bese sithi i-honeymoon. So nase ba-honeymoon vele abasathinzeki baphindze bayabuyelana kuba mnanzi kanti vele ngoba lokuhlukubeteka kulisondvo utothi angakabheki uphindze futhi bese liyathwasa bese uphindze uyamshaya futhi. So nje singamkhuthaza ukuthi vele lokumgcokwa ukuthi aphule le cycle yale violence ngaloko ukuthi atfole isito nakubeta ukuthi bahlukane vele ngoba kungcono ukuthi bahlukane kunokuthi agcine sekambulele. Nginohlanhla Thwala etindzabeni eMaswati channel ngena nontobeko Thabetse kaManzini.